өзіміздің ерттен тұтынған бірінші әйелдерді шығарға тұтынғаннан бірі тұтынғаннан башылап ерей тұрған, біздің еті тұрған біздің хәр бір күніміз, хәр бір сағатымыз, хәр бір минутымыз оларының әліші білен өткен мұны әшуші матур ұлы есімдерді аялайық болу мен бек зор әкімдеріне әйтесім келе өзімнің оқытушыма мұны ол бүгін залды отырасыздың білемізге бірге Илдара Байшиданова! Илдара, рахмет сізге! Бек зор әкімдеріне! Үшінші жүрім, бірге әліп бейіп талыға мүмкін бар мұзғалар